Mơguah anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp iêng. Hrơi anai kơmơi mơdah, mơguah anai brơi kơ ană ƀuôn sang ta abih bang brơi tơ ih thâo sem lăng. Ră anai kơ abih bang tơlơi hơdip ană mơnuih rĭm tơpul, rĭm djuai. Ră anai ñu kra mơneč ngă hơdră. Laih dơ̆ng plư tŭm phung djuai kơ dŏ tơlơi kơnăp tap. Ră anai ih ƀuh mơ̆, kơnuk kơna Yuan, ñu ƀu kiăng plư ôh kơ ƀing mơnuih kơ ană ƀuôn sang, ƀu hmâo thâo krăn kơ Ơi Adai. Ră anai ñu plư abih bang pô hlơi đaŏ laih, laih pô hlơi hlâo dih hmâo kơnăl hăng ñu laih, ñu či iâu kơ lĕ abih yơh. Yua anŭn ră anai Yuan lĕ ih ƀuh laih, kơ hrơi tơm brơi kơmơi mơdah mơ̆, kơ tơlơi anih, mă boh anih čar Dăp Ngư. Ră anai ñu iâu tŭm klôm tăm yơh. Yua kơ yua lĕ ñu kiăng mă anăn anŭn. Laih dơ̆ng hmâo hră, laih dơ̆ng hră ar ta ƀuăn krơ̆ng, lĕ mŭt tơma kơ ñu yơh. Laih dơ̆ng ñu sŭp dah ƀơi ƀuôn gŭm. Laih dơ̆ng ta, laih dơ̆ng kiăng djru kơ ană ƀuôn sang ta, kiăng rơbat sa jơlan, kiaŏ tui hăng đảng kơ ñu pô đôč. Ih ƀuh ră anai, tui kâo ƀuh hăng tơlơi video, rơmah Yuan, laih dơ̆ng Ksor Bleo, ñu glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Bruă lŏn čar ƀu hmâo ôh ñu lĕ. Bơni kơ đảng cộng sản, laih bơni kơnuk kơna thâo wai lăng, thâo ngă jơlan. Pơ ană ƀuôn sang thâo hmâo lŏn ñu lĕ. Tui Ksor Bleo ñu lĕ lĕ. Yua dah ƀing mơnuih ñu sĭ lŏn, anŭn yơh ñu thâo hmâo lŏn ñu lĕ. Anŭn tơlơi hiăp ih ƀuh laih, ñu tha biă mă yơh, tui rơmah Yuan, Ksor Bleo anai lĕ. Kơnơ̆ng Yuan pia kơ̆n đơ̆t sa rơi laih. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi pơhiăp tơlơi hơdip ñu. Anŭn rơmah Ksor Bleo kơ ƀuh wơ̆t đơi kơ rup ñu hiăp mơ̆ng an ninh. Laih dơ̆ng rơmah Yuan laih anai hiư̆m pă păt lĕ Việt Nam dŏ ngă kơtang tĭt mơ̆. Phrâo hrơi anai kâo iâu ñu ƀu mă mai ôh, met wa. Anŭn kâo kiăng hiăp đuaĭ čăt hăng tơ ñu, tơña tơ ñu tăm yơh, hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ñu, ñu hơdip rơkah lơi. Ñu lĕ ñu đaŏ Ơi Adai, samơ̆ tui kâo ƀuh, kâo thâo krăn, rơmah Yuan ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, ñu đaŏ kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu pô, mčŭt, mưč mač kơ met wa, mưč mač ană tring ƀuôn sang. Yua anŭn ñu čih amăng trang mạng, ñu đăng đĭ, ñu lăng Facebook kâo, ƀôdah ñu lăng YouTube, ƀôdah ñu bình luận lĕ ñu lĕ tơlơi ană ƀuôn sang ta soh, tơlơi pơdjai mơnuih. Tơlơi khủng bố ñu lĕ. Yua anŭn met wa ah, ta ƀuh kơ tơlơi anai, ñu ƀuh ñu lợi dụng Yuan ƀu ñi kơ ta, ñu brơi dăng ta pô, ngă dăng ta pô. Yua anŭn ană tring ah. Anŭn ta kơsem lăng lăng kơ abih bang bruă. Brơi ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn, brơi met wa khŏm tuan ta ƀuh hmâo tơlơi ƀuh kơ tơlơi anai. Kâo hmâo lĕ lu blư̆ lu wơ̆t lĕ rơđah kâo pơtŭ kiăng pơ Mi dih. Kâo či nao trực tiếp pơ sang ñu. Anai ta tŏ mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ƀuh ñu glaĭ pơ plơi pla lŏn čar Việt Nam. Anŭn pơ ih ƀuh yơh, hiư̆m pă tơlơi hơdip ñu. Hmâo ayŏng adơi ta, hmâo ană ƀuôn sang ta či nao pơ sang ñu, nao tơña kơ ñu. Hiư̆m pă bruă kơ ñu ngă. Tui hăng rơmah Yuan. Plơi Thái. Yua anŭn. Biă mă bruă anai kâo ƀu năng hiăp kơ ñu ôh, kâo lăng lu arăng lĕ Yuan hưt laih. Samơ̆ ta hưt, ta pơkra tơlơi hưt ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh hưt grăp hrơi. Hưt grăp mông. Ñu mơ̆ hưt pơ sang anŏ ană biă ană bơnai ñu hưt mơ̆. Ayŏng adơi ană čô ñu hưt mơ̆. Yua anŭn brơi ta khŏm pơkra tơ ñu. Lu ayŏng adơi ta lĕ, hiư̆m pă met wa khŏm tuan plơi pla ta lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai, jao Ơi Adai ngă kơ ñu. Brơi Ơi Adai mă bruă kơ ñu. Anŭn pap ñe met wa, ih lĕ brơi Ơi Adai lĕ djơ̆ yơh. Brơi Ơi Adai tơkơ̆n ih djai. Mông anŭn Ơi Adai yơh. Pơ mông ih hơdip anai. Ih kiăng ană ƀuôn sang ih hmâo tơlơi rơngai. Ih kiăng ană ƀuôn sang ih thâo hluh, ih khŏm lĕ, ih khŏm hrăm, ih khŏm laĭ kơ ñu. Pơ tơdah ih lĕ kiăng hmư̆ Ơi Adai. Hơget ih kơ ta tŭ yua ta đaŏ Ơi Adai, hơget tŭ yua ta ngă tha jing yang. Hơget tŭ yua sa čô mơnuih ngă mục sư lĕ. Yua anŭn, anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ yua kơ hiư̆m pă ñu lĕ jao kơ Ơi Adai. Mơ̆ng lĕ jao Ơi Adai anăm ta hĭ ngă, anăm ngă kông lan ôh. Brơi Ơi Adai mă bruă pran jua ană plơi pla iâu lĕ. Brơi ñu ană, ta kơnơ̆ng iâu lĕ kơ sang yơh. Ană ƀuôn sang anai đaŏ mơ̆n thơ. Tơdah ih ôh hmâo nao ruai. Yua anŭn tơlơi anai kâo hngah abih bang tơlơi pơhiăp lĕ jao kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih laih. Yuan ñu lĕ mơ̆n, pơhiăp Yuan. Hiư̆m pă pơhiăp Yuan ih thâo mơ̆, yua iâu thay trời hành đạo. Ih ƀuh yơh. Yua Ơi Adai ñu brơi laih mơnuih dăng mơnuih mơkra. Tơdah ih ƀu pơkra ôh ñu, tơpul ih čih rŏk hma ih. Ih ƀu kiăng čih ôh rŏk ih ming nanao, brư̆, brư̆, brư̆ hrơi hiư̆m pă ñu gom hĭ pơdai ih. Pơdai ih anŭn lĕ ƀu thâo čăt rŏk, ƀu thâo boh, ƀu thâo đĭ piar ôh. Ih tuh phŭn, ñu mơ̆n rŏk anŭn rĭ hrip hĭ kơ anai yơh. Ta ih ngă hma pơdai anŭn. Tơ anai lu mơnuih ta lĕ čô lĕ pô anai ai ñu wĕ jao kơ Ơi Adai. Pô dih lĕ ai ñu wĕ jao kơ Ơi Adai. Ră thâo lĕ ñu hưt. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mơdah hăng ruă rơwe kiăng ta kơ ƀuh. Ƀu hmâo ôh. Ơi Adai brơi ta pô laih. Mơnuih dang mơnuih. Tơ ih ƀu thâo ngă tah. Mơ̆ng anŭn ta jao kơ Ơi Adai. Pơ ră anai ih dŏ thâo hiăp, ih dŏ thâo ruă rơwe, ih dŏ thâo ñu bưp pô dih bưp pô anai hiư̆m pă ih kiăng jao kơ Ơi Adai mơ̆n lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Tơlơi tum klum kơ mơi yơh lĕ ruă rơwe brơi met wa khua mơtuan ană tring. Ta pơñen klă kơ tơlơi pơhiăp. Abih bang. Tui kơ hmâo lĕ laih. Ta hơnai lĕ Yuan ñu mơneč pơmă. Ih thâo mơ̆, tơlơi rơmah Yuan anŭn tŭm tỉ arăng tuh kơ tơ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Anai ñu ană biă ñu, ñu čem abih yơh. Wơ̆t pă anih lŏn čar Việt Nam ñu lĕ kơjăp yơh, hmâo yơh sang ñu ngă 1 tỉ, 2 tỉ yơh, pơ plơi pla dih. Laih dơ̆ng tui hlua kơ ñu pơhiăp, ñu lĕ ñu khua ñu prŏng anai ñu lĕ. Samơ̆ đối với kâo, hmâo hơdip mơ̆ tơ ñu ôh. Kâo ƀu hmâo yap tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, kâo hmâo yap kơ ñu tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, kâo ƀu hmâo yap ñu jing sa čô mơnuih Jrai ôh. Hlơi pô ană biă ñu, ƀôdah kơnung djuai ñu. Pơkơdơ̆ng mơsĕ ñu anŭn ñu lĕ jing mơnuih rŏh hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Hơnai kâo iâu laih ñu ƀu mă mai ôh. Kâo ƀuh lu wơ̆t anŭn kâo theo dõi ñu mă thŭn anai laih kâo dŏ lăng tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp ñu jing tơlơi đaŏ anai dih. Bruă ñu, ai ñu. Kâo ƀu hmâo liên quan ôh. Samơ̆ ñu đŭng djơ̆ bruă kơ lŏn čar mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ kiăng djai ană tring plơi pla anŭn tơlơi anŭn arăng ƀu lui kơ ñu ôh. Brơi wơ̆t ñu kơ lĕ Việt Nam ta lăng lĕ kơdih anai. Ta mơ̆ ngă kơ ñu ôh brơi ayŏng adơi ta anai hiăp brơi ñu pơ plơi dih. Ñu kơ lĕ lĕ wơ̆t hơwăt ta lăng lăng. Tơdah hlơi pô thâo ñu kơ lĕ. Ih lĕ yơh. Tơdah ñu huĭ ñu mơ̆, dah rĭm ñu kơ lĕ tơ hlâo, thŭn hlâo ñu kơ lĕ lĕ mơ̆. Ñu đăng Facebook kâo ƀuh mơ̆n. Anai ñu kơwăt kơ lĕ pơ Mi laih. Yua dah ñu dŏ pơ Mi dih anŭn ană ƀôn sang plơi pla dih. Rơngai đơi čô kơ huĭ đơi kơ lĕ. Huĭ kơ luật Mi, ƀuh yơh. Đa ƀu khĭn lĕ anŭn jao kơ Ơi Adai wơ̆t, đa mơ̆ thâo krăp pơhiăp Yuan, Yuan hưt laih. Bruă ñu ai ñu, tăm anŭn liên quan kơ ñu. Liên quan kơ ñu, ñu dŏ kruh nanao ñu kơ pă hiư̆m pă lĕ đồng minh kơ ñu. Hiư̆m pă hơget tŭ yua tơlơi đaŏ kơ ta. Hiư̆m pă hơget tŭ yua arăng dưm ta sa čô mục sư, hơget arăng dưm ta sa čô tha čơng yang lĕ. Ih ƀu dưi lĕ kơ ñu. Tha čơng yang ih khŏm pơtô, mục sư lĕ ih khŏm hrăm. Anŭn yơh. Pơ ih lĕ jao Ơi Adai, ta lĕ ta jao Ơi Adai yơh, hiam yơh ta jao Ơi Adai. Pơ Ơi Adai brơi ta laih ta ƀu ngă ôh hiư̆m pă ta tŭ jao Ơi Adai ta mơ̆n hă. Anŭn yơh, ƀu djơ̆ anai kâo ƀuah kơ čô pô hlơi ƀuah abih bang. Ƀing pô hlơi lăng rơmah Yuan anai, dŏ giăm Yuan ƀu khŏm hiăp ôh. Kâo ƀuah kơnung djuai ñu, ƀuah kơ amĭ ama ñu, ƀuah ană čô ñu, ƀuah ană biă ñu. Brơi ñu khŏm pơtô. Yua anŭn tơlơi anai hiăp gih kơ dih, gih kâo tơ iâu kơ ñu anŭn, mơguah gih dơ̆ng, anai mlam. Gih kơ hrơi năm, hrơi tơjuh. Či iâu ñu dơ̆ng mơ̆. Brơi ñu đối diện ñu hiăp. Kâo ƀu djơ̆ hiăp hăng tơ mơrana anŭn ôh, hiăp đôč ôh. Mơrana ñu kơnơ̆ng ñu hiăp khơi anŭn đôč. Tơ kâo mơ̆ hiăp tơ mơrana anŭn ôh. Yua dah ñu hăng mă Yuan, mă Yuan lĕ kâo thâo hăng ñu mơi dŏ hrŏm sang krư̆. Pă năm ha dih. Ñu krư̆ mia thŭn. Ƀuh yơh. Ñu ruai tơlơi đaŏ kâo mơ̆ liên quan kơ ñu ôh. Djơ̆ yơh, ai ñu. Đaŏ pô dih, đaŏ lŏn, đaŏ čư̆, đaŏ kyâo, đaŏ yơh, yang sat, đaŏ mơnuih, tui hloi kơ ñu yơh. Kâo ƀu hmâo liên quan. Samơ̆ ñu tăk djơ̆ bruă kơđi čar, ñu mưč mač met wa khua mơtuan, mưč mač wơ̆t kâo pô. Tơlơi anŭn nao kâo či nao, đến cùng tơ ñu. Khă dah ñu dŏ pă čar ñu kiăng dŏ. Anăm pơmĭn ôh lĕ dŏ pơ Mi kâo mơak tui hloi kâo kiăng hiăp tui hloi kâo kiăng. Anăm pơmĭn ih dŏ hă anai cộng sản dŏ huĭ mơ̆ hă anai, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ih thâo mơ̆ huĭ. Ñu kiăng ngă kơ ta hiư̆m pă, ñu đăng Facebook, ñu dưm. Ñu mơ̆n rup rơđôč. Tơdah ñu đảng cộng sản Việt Nam ñu kơjăp kơ̆t ñu huĭ kơ rup ñu, ñu đăng rup ñu. Tui kơ mơi, mơi yăm pơhiăp đĭ Facebook anăn mơi pô, rup mơi pô mơ̆. Thậm chí công an ñu mă rup kâo mơ̆, ñu lợi dụng ih ƀuh mơ̆. Chính ƀing ñu ƀu hmâo đảng ôh, hmâo lŏn čar ôh tơ ñu, yua anŭn ñu huĭ. Tơdah sa čô mơnuih ñu iâu, người thật việc thật, hiư̆m pă lĕ huĭ lĕ. Brơi rĭ rup pơdah đĭ, anăm lĕ yŭng rup ană ƀôn sang ôh, anăm lĕ yŭng kơ rup pô hlơi ôh. Tui anŭn yơh. Hiăp tui rơmah Yuan anŭn djơ̆ yơh. Samơ̆ ñu djơ̆ anŭn lĕ hiư̆m pă tơdang. Ñu yam nŏ yam lam, yam čịu, yam djai ñu. Ñu lĕ ñu ƀu thâo djai ôh. Anai ñu kăn thâo tha lơi, tui ñu pơhiăp anai yơh. Anŭn ih sem lăng yơh. Hơnai lĕ ta lĕ Yuan lĕ ñu ƀu khĭn ngă tui anŭn, ñu brơi rơmah Yuan anai yơh. Pơblư̆, pơñik ñak, ngă kơ ta pô. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah ta ƀu pơdjai ôh anŭn ñu lĕ. Ih krăp lăng yơh, arăng sư̆ pơdjai abih 95 čô anŭn. Anŭn anai tơdah ană ƀing Yuan anai ƀu dưi pơdjai ôh pô ană ƀôn sang ta lĕ, anai ñu tăm yơh djai. Tui anŭn mĕt wa. Ñu anai lĕ yang sat či mă đuaĭ ñu. Tui anŭn ƀu djơ̆ ơi dih, yang sat pô. Yua hơnai ñu rơkôh yang sat, yang sat či mă kơ ñu yơh. Anŭn Jrai New Free mơtă kơ ană ƀôn sang ta brơi ih lăng tơlơi rơmah Yuan anai pơhiăp. Bah ih lăng mơ̆ng trang mạng xã hội ñu, ƀôdah ih ta lăng ñu bình luận lu mơta ñu mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơlơi anŭn kâo ƀu kiăng ôh. Pô hlơi mơsĕ rơmah Yuan anŭn. Anai ñu ană čô ñu kơ mơi mơ̆ lui. Mơi hmâo anăn, hmâo čih, ƀu djơ̆ kơ čô kâo ôh lu. Khă dah kâo djai tơ mơ̆, ană čô mơnuih mơkŏn či hmâo anăn ñu. Tơdah ñu dŏ hơdip, tơdah ñu djai đôč, tơdah ñu dŏ hơdip, ană biă, ană čô ñu dơ̆ng. Tui anŭn mĕt wa, mơi ruă ruai pơtă anŭn, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ră anai anŭn rŏh ta lŏn Yuan, ih thâo ñu lợi dụng. Lợi dụng hiư̆m pă, ơi khua ta pơtă hlâo laih abih bang hiư̆m ñu lĕ. Mă gă čŏng lĕ, mă lĕ ngă krŏn gă čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆. Ñu brơi ngă dơ̆ng ta, ta thâo laih tui anŭn, ta khŏm tiết ñu dah ñu ngă dăp dăp đôč, ñu ngă dăp ta ƀu thâo. Anai ñu công khai ta anŭn ta tăm huĭ kơ ñu. Ñu thâo mơ̆ nua ta, nua ƀu đáng kể ôh kơ ană Tây Nguyên tăp ngư ta. Ñu anŭn brơi pă ñu nao nao yơh, kơnung djuai ñu srê dê. Ană biă ñu, ană čô ñu. Anŭn mĕt wa, mơi bơni abih bang ƀôn sang khăp ing, tui kâo pô mă lư. Kâo ƀuh ruă ruai tui anai lĕ, kâo pơdah brơi ih thâo, kơ abih bang bruă. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp kâo kiăng hiăp, nói ba mặt một lời, kơ tơlơi hăng rơmah Yuan anai. Lu kâo kiăng mŭt tơm ñu hiư̆m pă, ñu kiăng trả lời brơi kơ ană ƀôn sang ta. Dah ñu hưt, brơi ñu nao hưt hĭ ƀơi. Dah ñu kiăng djai, brơi ñu djai hĭ ƀơi. Anŭn bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.